Astagfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Biniyatil qabul wa tamami kulli su'li wa ma'muli ila hadrati sayyidina wa habibina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa jami'i sahabat wal quraba wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wal awliya wal ulama was salihin. Khususan ila Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, tsumma ila ruhi Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, tsumma ila ruhi Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdillah Al-Banjari, tsumma ila ruhi Haji Kasyful Anwar bin Haji Ismail, tsumma ila ruhi Sayyidina Zaini bin Abdul Wali, tsumma ila ruhi jami'i masyayikhina wa muallimina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, ya Allah karim al-mannan ya rahim ya rahman, yataghsyahum bir rahmah wal maghfirah, wa yud'u alaina wa ala dzurriyyatina min barakatihim wa khususiyatihim wa karamatihim. An tarzuqna futuhal arifin ala hadhihi niyah ala kulli ma nawa salafus salih ila hadratin nabi. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah. Mana malam hari ini kita masih dipanjangkannya umur dan disehatkannya badan, sehingga kita bisa sama-sama terkumpul kembali untuk kita sama-sama melanjutkan pelajaran kita, yang mudah-mudahan dengan belajar ini ada manfaatnya untuk kita dunia dan akhirat. Seperti biasanya, sebelum kita melanjutkan pelajaran kita, ulun pribadi mengingatkan kepada kita barataan supaya kita beriktikaf di dalam masjid ini. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wal fid daraini, amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha ta'ala yaqulu li ahlil jannati, ya ahlal jannati, fayaquluna labbaik wa sa'daik. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah Ta'ala berfirman kepada penduduk surga. Lalu kata Allah Ta'ala, wahai penduduk surga. Maka dijawab oleh penduduk surga, kami menerima dan menyambut daripada panggilan Engkau, wahai Allah. Jadi imung barataan dalam surga karena disapa ujar kita, dipandiri. Sementara orang nang ahli ma'rifat sewaktu di dunia, setiap menit, setiap detik inya merasakan pertolongan dari orang yang disayanginya, pertolongan dari orang yang selalu dikasihinya dan dinantikannya setiap saat. Karena inya merasa bahwasanya tanpa pertolongan Allah, satu kali bernapas tidak akan pernah terlaksana. Apalagi handak bergerak ke sana kemari, handak berdiri, handak berduduk. Nah, setiap menit, setiap detik untuk orang nang ahli ma'rifat itu pandangannya tertuju kepada Allahnya itu. Lalu di dalam sorga mendengar seruan daripada orang yang selalu berbuat baik kepada inya. Lalu himung ai inya. Fayaqulullahu ta'ala, maka berfirman Allah Ta'ala. Ujar Allah Ta'ala, hal raditum, apakah engkau itu ridha? Apakah engkau itu senang? Apakah engkau itu gembira? lawan penduduk nang sudah memang baandak di dalam surga tadi. Fayaquluna, maka berkata mereka semua yang ada di dalam surga tadi, "Wa ma lana la narda." Ujar penduduk surga, apa yang membuat kami kada ridha? Sementara keadaan ini sudah senang banar sudah. Lalu apa nang membuat kami ini kada ridha? Bahasa kita ini ridha banar kaitu. Wa qad a'taina ma lam tu'ta ahadan min khalqika. Sesungguhnya Engkau telah memberikan kepada kami apa yang tidak pernah diberikan orang lain kepada sesuatu makhluk apa jua pun. Jadi kami ini himung banar sudah diberi ini nih. Kada pernah diberi nang lain nang kaya ini. Pas banar tak. Semacam tu nang dihadangi. Jadi ujar nang penduduk surga, "Wa ma lana la narda wa qad a'taitana ma lam tu'ta ahadan min khalqika." Apa yang membuat kami ini kada ridha? Sesungguhnya Engkau telah memberikan kepada kami apa yang tidak diberikan oleh salah seorang daripada makhluk Pian. Pian aja maksudnya nang memberi nang ini nih, nang senyaman dan seindah dan pokoknya macam-macam semuaan ada di situ. Nang lain kada bisa memberi nang macam ini, tapi Pian memberi. Fayaqulullahu ta'ala, "Ana u'tikum afdala min dzalika." Allah Ta'ala berfirman lagi, "Aku memberikan kepada engkau sepaling bagus daripada yang demikian itu lagi." Kuberikan ya Tuhan lagi yang paling bagus daripada itu. Fayaquluna, maka berkata mereka penduduk surga, "Ya Rabbi, ayyu syai'in afdalu min dzalika?" Ujar penduduk surga, "Wahai Tuhanku, wahai Tuhan, apa sesuatu yang lebih bagus daripada nang demikian ini lagi? Ini aja sudah nang limpat, sudah bagusnya," ujar kita kan. Tapi ujar Tuhan, "Aku beri ikam lagi nang lebih bagus daripadanya tadi." Lalu ujar penduduk surga, "Nah, apa lagi ya?" Qala Allah Ta'ala, berfirman Allah Ta'ala, "Uhillu alaikum ridwani fala askhata ba'dahu abada." Berfirman Allah Ta'ala, "Aku senang kepada kamu masalah keridoanku ini, maka selamanya aku tidak akan pernah marah kepada kalian, kepada engkau. Kada pernah sarik lagi aku." Nah, itulah orang nang ridha tadi. Makanya orang beribadat. Orang beribadat itu kalau dasarnya itu ridha lawan Tuhan, semuaan itu dapat inya. Inya kan orang beribadat ini ada nang handak masuk surga, itu ikhlas. Apa nang dikehendaki oleh orang itu Allah Ta'ala memberi. Maka dapatlah surga gasan inya. Ada nang beribadat ini handak bidadari nang ada di dalam surga, maka Tuhan beri jua. Nah, ada lagi di antaranya nang beribadat ini semata-mata maharap Allah Ta'ala senang gembira lawan inya. Dalam arti kata lain, supaya Allah Ta'ala ridha lawan inya. Maka semuaan apa aja nang dijanjiakan Tuhan, masalah kenyamanan, Tuhan beri semuaan. Kada batakaran ujar kita. Nah, itu semuaan dapatnya. Jadi untuk orang nang paham, seandainya inya nih Di dalam masalah penghidupannya ini kekurangan di bagian masalah harta. Lalu inya minta lawan Tuhan, ini untuk urang nang paham ya. Ya Allah, ulun minta karidaan pian. Nah, bila inya minta karidaan Allah Ta'ala tadi, maka rezeki nang ada lawan inya Tuhan nang mencukupakan. Berbeda halnya dengan orang nang minta, ya Allah, ulun minta rezeki lawan pian. Sama pada diberi, tapi nang ridho Allah Ta'ala tadi tujuannya selain daripada rezeki tadi dan nang lain-lainnya dapat. Puput darau jar kampung. Nah, puput darau. Minum pulang saku nah. Jadi Allah Ta'ala ridha samuaan. Ujar Allah Ta'ala, aku ridha lawan ikam dan aku kada pernah marah lagi lawan ikam. Maksudnya apa? Sejak mulai saat itu silahkan nikmati apa aja yang ada di dalam situ. Silahkan pakai, silahkan gunakan apa aja yang ada. Lalu nyaman aja jadinya. Ha, nyaman bapak jadinya. Maka kada ada batatangatan lagi. Silahkan handak napa. Himung aja dah. ثم قال النبي عليه الصلاة والسلام ينادي المنادي. Kemudian bersabda Nabi alaihi salatu wassalam, memanggil oleh orang yang memanggil dalam surga tadi ada. Yunadi fi'il, anu, munadi itu jadi fa'ilnya siapa tuh lah? Asal katanya munadiyun, anu, biharfi harfil illat ngarannya. Jadi fa'il. Jadi yunadi munadin idza dakhala ahlul jannata. Ahlul jannati kada apa-apa jua tuh. Idza dakhala ahlul jannati al jannata. Apabila masuk oleh penduduk surga ke dalam surga. Ana lakum an tahya wa la tamutu abadan. Tibalah bagi kamu itu hidup dan tidak akan pernah mati selawasa. Ah, kada bawa matian lagi. Di situ nang hidup kekal abadi. Kalau di dunia ini hidup sifatnya sementara. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Tiap-tiap makhluk nang bernyawa pasti akan mati. Termasuk kita berataan, ya lah. Lamun di dalam surga kada bawa matian lagi. Wala tamutu abadan, dan kada pernah mati salawasan. Wa an tasihhu wala tasqamu abada. Wala tusqimu abada. Bahwasanya sehat salawasan dan kada pernah garing salawasan. Kada kaya nang kita di dunia ini. Namun kita di dunia ini asalnya musim hujan berpindah ke musim panas, ubah awak karena menyesuaikan lawan cuaca. Ujar nang lain pancaroba. Lalu pina panas dingin, panas dingin, sudah panas dingin, lalu pina batukan. Sudah batukan salismaan, garingan. Jarang minum kah? Kopi kah? Kada ditawari aja. Lalu nya garing. Bila kau minum. Wa an tasyubbu wa la tahram. Dan di situ itu anum sabun, sabun nang di kamar mandi itu aja lain. Ini sabun ini muda. Nah, dan kada pernah tua. Nah, ada dipadahakan antara umur 30 dan 33. Mau gagah kaya ini. Jadi urang tuha kadada dalam surga. Nah, itu. Ini baanum. Wa anta na'imu wa la tab'asu abada. Dan silahkan nikmati aja. Apa aja nang ada. Pakai. Dan kada pernah kekurangan di situ. Kalau pang misalnya mun kita di dunia lah, duit banyak, pakai aja, bisa habis. Nang ujar kampung gunung gin runtuh. Oh iya. Lamun di situ kada. Ada buah, makan buah, ada pulang. Makan lagi, ada pulang. Nah, makan napa aja nang terlintas datang. Nah, ini nih, di dalam surga tuh apa nang terlintas ada. Napa syaratnya? Nah, lamun urang lah, lamun urang ma'rifat lawan Tuhan mulai di dunia sampai ke akhirat. Surga lah kasan inya. Surga dunia dapatnya, surga akhirat dapatnya. Nah, surga akhirat tadi lah, napa nang dikahandakinya, ada langsung. Surga nang di dunia untuk urang nang ahli ma'rifat tadi, apa aja nang menjadi sangka inya, Tuhan kabulakan. Sayang seribu sayang, kada banyak urangnya. Itu nang masalahnya tuh. Padahal kalau urang nang ahli ma'rifat ini, nang senantiasa inya ingat lawan Tuhan, nang kisah haja ulun saban menit saban detik kada lupa lawan Tuhan tadi, lalu inya handak lawan sesuatu, dibari Tuhan. Dibari Tuhan. Nah. Nah, itulah oleh urang-urang bahari itu, urang-urang bahari itu. Ada kalo kisahnya, nang kisah Datu Kelampayan maambilakan buah, buahnya di Logabang, sidin di Madinah situ. Diambilakan sidin buah, ada buahnya. Lalu ujar si Saman, buah napa nang baduri-duri ini? Abu Syauk ngarannya. Artinya buah nang baduri itu. Mun wadah kita kan durian. Nah, sampai nang kaya itu. Nah, pada dasarnya tauhid kuat. Sehingga makrifat lawan Tuhan, maka diberi Tuhan dan itu. Nah, untuk urang. Jadi nyaman balawasan dan kada pernah sakit. Nikmati aja batatarusan, kada pernah bakakurangan. Mun kita di dunia kurang. Mun kita di dunia bakurang, aja napa sih? Kupi dikinum bakurang. Ya kalo, kai, inya dinikmati, nggak dinikmati kada. Ya ada kurang, dinikmati. Minum gula. Wa dzalika qauluhu ta'ala, "Wa nudu udkhulul jannata aurastumuha bima kuntum ta'malun." Diserulah mereka pada penduduk surga tadi. Maka mewariskan lawan bubuhannya itu. Karena memang apa nang sudah digawi bubuhannya itu di dunia dahulu. Maka dibari ini dalam surga upahnya, nah, ini upah ikam bahari, ini upah ikam bahari. Jadi orang mencari pahala tuh mencari upah. Mencari upah. Tahu ya kalau upah? Nah, jadi upahannya dijulung. Nang mana upahannya nang dijulung? Nang ikhlas. Lamun kada ikhlas pang apa? Tahan. Bisa lah nang kada ikhlas ni naik pangkat dan derajatnya jadi ikhlas, bisa lah ini? Bisa. Asal inya bataubat lawan Tuhan. Lamun inya bataubat lawan Tuhan, maka ini dibungkus lawan taubat tadi. Diikhlasakan ngarannya. Nah, diangkat semua. Ini ampun nyawa tadi. Nah, makanya taubat tuh penting. ثم قال النبي عليه الصلاة والسلام، يقول الله تعالى: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Kemudian bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaqulullahu ta'ala, berfirman Allah Ta'ala jar Nabi, aku siapkan untuk hamba-hambaku nang soleh. Aku siapakan. Napa arti disiapakan? Dihidangakan. Napa arti dihidangakan? Handak dijulung. Bila tajulung sudah napa? Nikmati, silahkan. Nah, untuk nang mana urangnya? Satu pangkatnya abid. Nah, abdun. Nang ngaran abdun, inya bagawi ingat lawan pertolongan Tuhan, iya tak? Nang mana nang digawinya? Nang disuruh Tuhan. Napa di antaranya? Sembahyang. Jadi inya bagawi maingatakan pertolongan Tuhan, gawiannya sembahyang tadi, dapat pangkat inya soleh. Anak soleh aja. Kada. Anak adul lah. Bila inya baibadat, baamal nang kaya itu tadi, soleh ngarannya. Nah, untuk urang ini disiapakan wadah dan dapat panggilan Tuhan. Jadi urang nang dapat galar pangkat soleh tuh, inya bailmu, digawinya ngaran soleh. Manggawinya ikhlas. Jadi harus duduk di pangkat abid, abdun. Bila sudah duduk di pangkat abdun, nah, subhanalladzi asra bi abdi. Nabi dijalanakan Tuhan, pangkatnya abdun. Nabi kada lupa lawan Tuhan. Sewaktu dijalanakan Tuhan ini, di sinilah Nabi dilihatakan nang lain kada melihat. Ini sorga, ini neraka, ini urang dalam kubur, ini urang nang sini, sampai ke aras dilihatakan. Jadi kalau urang bawirid, maingatakan pertolongan Tuhan, dibukaakan lah itu. Nang urang lain kada melihat tadi. Lamun mau. Hanya banyak aja nang tahu tapi kada mau. Kada tahu diapa-apain ngaran kada mau. Tahu sudah pada nih HP. HP-nya nih harat sudah lah. Kada dipakai. Nah, ini nang anum-anum nang paham lah. Nang tuha kena dulu. Ai, tapi baunggut ja pura-pura paham kada apa-apa. Ini HP ini bagus sudah. Canggih sudah. Dipakai handak browsing dan apa macam, kada kawa. Lantaran paketnya kada ada. Ini manusia, nah. Manusia ini lamun manusia aja kada kawa. Coba di manusia ini hubungakan lawan Allah tadi. Sabab bila inggan manusia aja, khuliqal insanu dhaif, kada kawa baapa-apa. Lamah. Ini HP nah, ada paketnya, bila ada paketnya, anu, paunjunan nang di sana timbul. Nah, timbul Ariel paunjunan. Mbah, inya ada paketnya. Nah, nang ini dihubungakan lawan Tuhan, di sinilah nang mau jadi. Nah, ini nang pakai abdun tadi. Lamun kada dihubungakan lawan nang ini, kada kawa manusia itu sebatas apa ada. Maka dari itu ilmu tauhid itu pertama dulu dituntut dan dipakai. Mun inggan tahu aja sama lawan keadaan kupi. Bilanya dikinum, hilang haus, tapi kada dikinum. Nah, misalnya nang inum pulang sama aja. Nang pulang yang kayak itu sudah. Asal mau aja. Sebab bilanya nang inggan seorang aja, ya kada kawa, kada kawa diapa-apai. Ujar di dalam kitab, hilangakan akuan. Hilangakan akuan. Akuan tu napa jar? Akuan tu bahasa Arab. Daya upaya kita nih hilangakan. Nang berlaku itu Tuhan menolongi. Inggan itu gin munnya kawa dulu. Mbah, inggan itu gin. Tarus sudah. Mbah. Kena nginum pulang gitu. Nah, aku siapkan untuk hambaku, hambaku nang soleh. Nah, sudah tahu kalau ngaran abdun tadi apa? Ma la ainun ra'at, nang kada bisa dilihat mata dan kada pernah didangar telinga dan kada pernah terlintas di dalam hati. Biar behimat nah maitihi di dunia ini napa nang paling bagus, ajin kah ini dalam surga, lain. Pasti bagus berita. Atau mendengar guru berceramah nang ngaran surga itu luas. Seluas misalnya minal masyriq wal maghrib. Bebayangan kita, oh, mulai situ timbul matahari sampai situ tenggelamnya, luas daripada itu lagi. Itu hanya sekadar contoh aja, nang keadaan faktanya lebih daripada itu. Atau talintas dalam hati, bu, berarti ganal banar berarti surga itu. Macam ini ganalnya satu lain, pasti lebih daripada itu. Nah, ada kau diindah ngaran Nabi terus. Iqra'u qaulullahi ta'ala, baca ja sidin ikam firman Allah Ta'ala, "Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun." Maka tidakkah kamu tahu bahwa apa nang disembunyikan bagi mereka itu? Daripada bidadari. Kada ditampaiakan dulu. Kena ditampaiakan itu kasan napa? Jazaan bima kanu ya'malun. Upah kasan ikam bagawi bahari. Nyaman mati bahasa kampung. Wa qala Nabi alaihi salatu wasallam, "La maudhi'u sauti." Fil jannati khairum minad dunya wa ma fiha. Di situ tampat cambuknya aja nang ada lawan ikam lebih baik daripada dunia wa ma fiha dan apa-apa ada isinya. Kaandakan wadah cambuk nih lah, kaandakan wadah cambuk di situ. Nang ini nih lebih baik daripada dunia dan isinya. Kaandakannya aja. Kaandakannya aja. Nah, jakanya kita tuh rokok lawan asbak rokok tuh. Nah, baik ngitu daripada dunia dan seisinya. Adalah di situ ja. Nang ngaran di dunia, di surga tuh langka. Jangan nang kaya dikisahkan urang apa aja. Anu dalam surga tuh rokok berokok. Soalnya nah, apinya di neraka andakannya aja. Nah, iya benar ya. Di situ langkap aja, dikira kah rumah nang Harat-harat tuh kada bisi api, ada aja inya bisi korek. Langkap aja di situ. Kalau pang nyaman handak mencari apinya, pasang ke neraka bukah dulu aja, kadada kaya itu. Ih, liwar. Napa nang disenangi ada di situ, tetapi baruku makruhnya. Baruku makruhnya. Di situ sungai khamar ada. Tuak pang yang ada. Pariksa kada percaya. Inya langkap di situ, kada ada bakakurangan. Kada ada bakakurangan. Di situ kada ada lagi hukum nang terkait. Nang ada hukum nang terkait itu di sini. Lamun di sana sutra jadi pakaian. Di sini lalakian kada bulih makai sutra. Kain sutra. Babinian bulih ai. Nah. Makanya di situ kada ada lagi. Bulih ada, bulih. Coba kayak teman masuk. Enggak, ya Allah. Di surga kada ada anu lagi, kada ada batasan apa-apa lagi. Di situ spesial menerima upah salawas bagawi di dunia. Nah. Wa qala Nabi alaihi salatu wassalam. Ay, sudah tadi lah. Iqra'u, baca oleh kamu jar sidin. In syi'tum, faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Siapa nang diselamatkan daripada api neraka. Oh, in syi'tum lah. Lamun ikam tahu nah jar sidin, siapa nang diselamatkan daripada api neraka, wa udkhilal jannata, dan dimasukakan inya ke dalam surga, faqad faza, maka untung inya. Untung. Nah, mbak. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Dan tidak ada kehidupan dunia itu kecuali manipu semata-mata. Kenapanya kada manipu? Lagi nang pertama, ya Allah, uma maka bungas. Lagi masih nang anu. Mbak umur 14, 15, 16, batakurihing lawan urang, om kada kawa guring urang nang malihat. Enggak, inya malihat. Lamun nang guring, kenapa malihat? Itu umur berapa? Umur nang, ya, umur 16 tahun. Busiah pulang dibalik umur 61. Nah, nang dahulu ini nyaman kurihing. Wahini kada kawa takurihing lagi, kurihing bakulum. Kenapa kurihing bakulum? Dada lagi giginya nang ditampayakan. Giginya kada ada lagi nang ditampayakan, nah. Nah, kisah nang bidadari semalam itu. Iya. Nah, iya, tapi hari ini bagus. Kaina kada lagi, lain ngarannya. Apa kada manipu lah itu? Jadi lamun urang mencintai seseorang lantaran kegantangannya, bilanya habis gantang, selesai cintanya. Nah, apalah habarnya tuh? Selanjutnya tahu lagi deh. Wa inna fil jannati syajaratun law sarar rakibu fi zilliha mi'ata amin fama yaqta'uha. Di dalam sorga itu ada jua pohon. Seandainya bajalan batunggangan melewati pohon tadi, melewati bayangan pohon. Nah, ini ada kalau ini ada bayangnya nih. Nah, bajalan nih, ini pohon nih berdiri. Nah, melewati batunggangan nih. Nah, melewati bayangannya ini. 100 tahun, fama yaqta'uha. Belum habis bayangannya tuh lagi. 100 tahun sudah bajalan. Mun ka Banjar paling sehari. Lebih sedikit sampai ke Banjar dah. Tambahi sehari lagi ke Kalteng sudah. Misalnya gitu. Nah, ini 100 tahun perjalanan handak melewati bayangan yang ini aja belum habis lagi bayangannya tuh. Ada kena pohon di situ. Bujur lagi itu, coba kena bila masuk itu ya. Iqra'u, baca ulih kamu, jar sidin. In syi'tum, mun ikam handak tahu. Wa zillim mamdud, wa ma'in maskub, wa fakihatin katsirah, la maqtu'atin wa la mamnu'ah, wa furusyin marfu'ah. Di mana ngini? Rancak aja buhan kaum baca di masjid dah. Iya kan? Ha, ini nyaman aja tuh. Tapi ngalih ngarannya tuh. Bayangannya itu dipanjangakan dan banyunya mengalir, buahnya itu banyak banar kada bahabisan. Dan kada apa, ada kaguringan nang hamparannya ini tabal lawan tinggi-tingginya. Nyaman guring di situ, Pak, ya. Nah. Jadi ada buah nang babuah batatarusan. Mun udah kita itu berapa? Bamusim. Entah karena musim kemarau layu puhun. Nah, itu dah. Sampai musim kemarau daun-daun, daunnya ini manguning. Puhunan nang ada tuh. Pas sudah manguning daunnya ini gugur. Tapi lantaran inya sabar, turun banyu hujan. Wa anzalna minas sama'i ma'a fa ahya bihil arda ba'da mautiha. Turun banyu hujan. Setelah turun banyu hujan nang garing tadi. Lantaran inya basabar, tumbuhlah daun hanyar nang disertai calon buah, yaitu kambang. Basudah kambang, babuah halus. Basudah buah halus, baganal, siap panen nang inya. Tapi napa? Garing dulu. Nah, asal basabar lah kita. Wa 'anil Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu ta'ala anhu 'anin Nabi alaihi salatu wasallam qala. Dari Mughirah bin Syu'bah, mudahan Allah Ta'ala meridai lawan sidin, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka bersabda, naja Musa alaihi salam rabbahu, alaihi salam rabbahu. Munajat Nabi Musa alaihi salam kepada Tuhan. Faqala ya Rabb, akhbirni an akhiri may yadkhulul jannata. Wahai Tuhan, Nabi Musa nih, sampaiakan lawan ulun siapa urang nang paling terakhir masuk surga. Nah, ujar Nabi Musa batakun lawan Tuhan. Wa kam yakunu lahu minal jannah? Adakah kasan inya tu surga? Urang nang terakhir. Adalah kasan inya tu surganya nang terakhir itu. Qala Allah Ta'ala, dijawab oleh Allah Ta'ala, "Ya Musa, wahai Nabi Musa, la yabqa fin nari muslimun illa rajulun wahidun." Kada tersisa di dalam neraka urang muslim kecuali ada saurang laki-laki. Nang terakhir uncit sama sekali. Nang terakhir. Akhrajahu minan nari birahmati. Aku kaluarakan urang nang saurang tadi dari dalam neraka itu dengan sebab kasih sayangku. Nah, iya nang masuk surga dengan rahmat Tuhan, iya. Masuk surga dengan rahmat Tuhan, iya. Dengan modal kita ini paasian, lalu disayangi Tuhan, dimasukkan Tuhan ke dalam surga. Lamun menggunakan amal ibadat kita seorang, coba misalnya sembahyang. Dengan modal sembahyang, kita hendak masuk surga, berhitungan misalnya. Ujar Tuhan, hidup nang ikam, awak ikam lah, nang maulah tu siapa? Aku, jar Tuhan. Nang manggarakakan ikam siapa? Aku, jar Tuhan. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Iya, kaduanya itu sudah. Sembahyangnya, jar Tuhan, olahan siapa? Olahan aku. Jadi nang sabujurnya, jar Tuhan, mambahi hitungan nang dapat upah tu ikam kah aku kah? Ayo. Mun handak dihitungan. Ikam ulahan aku, nang manggarakakan ikam tu ya aku. Surganya ampunku, sumbahyangnya ulahan aku jua. Jadi mun bahihitungan, ikam kah nang dapat upah, aku kah? Nah. Tapi jar Tuhan, lantaran aku ni sayang, bukti aku sayang, kuulah ikam. Nah, itu ja modal sabuting tah. Adanya kita nih lantaran Tuhan sayang, dengan sayang nang pertama ni nah. Jadi semua perbuatan nang wajib, nang sunat, nang harus, niat nang bagus, semuaan tercangkum dalam situ. Maka masuk ke dalam surga dengan modal sayang aku diulah Tuhan nang pertama, itu cukup sudah. Nah, jadi mun urang telah paham, kita ni dasarnya dasar kasih sayang Tuhan, lalu jadi kita ni. Cukup Allah Ta'ala memasukakan ke dalam surga. Tanda Allah Ta'ala sayang, diulah sidin kita, cukup sudah. Cukup sudah. Nah, lalu misalnya kawa pulang manggawi nang suruhan sidin, batambah sayang sidin, bukan mangurangi. Lalu kawa mahindari nang dilarang sidin, batambah pulang sayang sidin. Sayang nang pertama hilang lah? Ada. Nah, makanya itu, la taqnatu min rahmatillah. Jangan putus asa lagi Tuhan ikam daripada rahmatku. Sebab aku maulah ikam tu dengan dasar sayang aku lawan ikam tu. Dalil nang lain lagi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nabi menyuruhkan supaya mengawal. Mengawal. Nang mana nang dikawal? Nang kacungkungan nang guring sapalih ni pang. Nah, itu nang dikawal. Apakah di situ belum ada rahmat Tuhan? Sudah. Sudah ada rahmat Tuhan di situ, dikawal pulang. Nah, dan ini nang menyaksiakan. Nah, iya. Harus sudah. Jadi, akhrajahu minan nari birahmati, aku kaluarakan inya nang terakhir dikaluarakan pada neraka tadi dengan sebab rahmatku. Fayaqifu ala babil jannati. Batahan urang nang ini tadi di lawang surga. Bamandak dikit. Faqulu, lalu ujar Tuhan, udkhulil jannata, masuk ikam ke dalam surga. Ada nang madahkan Allah nang manu, ada nang madahkan malaikat di dalam kitab nang lain. Nang ini bunyi suara tadi tuh. Udkhulil jannah, masuk ke dalam surga. Fayaqulu, kaifa adkhulul jannata wa qad akhadhan nasu manazilahum wa darajatahum wa lam yabqa li syai'un. Kaya apa ulun handak masuk ke dalam surga sementara manusia berataan nang ada itu sudah ada di wadah mereka masing-masing dan di tempat mereka masing-masing sudah ada. Dan kada tersisa lagi kesan aku, hibak pang jarnya sudah nih. Nah, arti bahasa kampung gitu. Walam yabqa li syai'un. Kada tersisa lagi sesuatu. Hibak sudah. Wala makanun, dan kada ada wadah lagi. Fa aqulu, maka aku bersabda, Tuhan, ibadi, wahai hambaku, atarada fil jannati minal makani bil maqadiri mamlakati malikaini fid dunya. Wahai hambaku, apakah kamu ini ridha di dalam surga? Aku beriakan wadah lawan ikam ini sekadar wilayah kerajaan, nang dua wilayah kerajaannya itu kubari. Himung kah ikam? Aku bari wilayah seluas dua kerajaan. Wilayahnya nang ada di dunia. Qala, dijawab, fayaqulu qad raditu. Ujar nang terakhir masuk ke dalam surga tadi, himung banar ulun. Nah, iya. Faqulu lahu, maka disampaikan lawan orang yang terakhir masuk surga tadi, udkhulil jannata, masuklah ikam ke dalam surga. Walaka ad'afu dzalika, dan untuk ikam aku lipat gandakan ini. Fa'ataitu biqadri mamlakati arba'ata mulukin minal mulukid dunya. Maka aku bari lawan ikam sekadar empat wilayah kerajaan yang ada di dunia ini. Ah, luas juga. Qala, berkata si urang nang maanuakan ini, yakunu mislu Khurasan wa Iraq wa Yaman wa Syam. Ada pang mun kaya Khurasan, Irak, Yaman, dan Syam ya. Ini dijelasakan jakanya kita nih. Nah, kaya wilayah nang wilayah Tenggarong, Samarinda, Bontang, macam-macam gitu nah, Sangatta. Nah, kaya itulah. Ditulis oleh nang lain ini, jadi terus dibuat dalam sini nih. Nah, itu tuh. Jadi wilayahnya ngarannya nih sekadar memberiakan paham nih. Makanya di dalam kitab sini ada hadis, ada kisah. Nah, kisah ini supaya memahamakan lawan urang nang mendengar jangan tapi ngantukan. Qala Musa, berkata Nabi Musa alaihissalam, "Ya Rabb, akhbirni an awwali man yadkhulul jannah. Kam miqdaru makan minha." Wahai Tuhanku, sampaiakan lawan ulun nang pertama masuk surga pang kaya apa dan ukuran kaya apa jua. Nah. Qala, dijawab oleh Allah, "Ya Musa, wahai Musa, haihata, haihata." Jauh-jauh, kada kawa dikisahkan, kada kawa dibayang-bayangkan. Kalau pang ikam mahayalakan nang kaya ini dalam surga, kada kaya itu, jauh lah pada itu lagi hayalan. Nah, itu. Ulaika hum sabiqun. Nang pertama itu inya kena di gulungan sabiqun. Gulungan urang nang pertama. Riwayat memadahkan ada 70.000 nang masuk di bawah naungan Sayyidina Abu Bakar. 70.000 urang nang masuk surga kada bahisab. Di bawah panji-panji Sayyidina Abu Bakar. Riwayat nang lain ada nang madahakan satu dari nang 70.000 tadi membawai pulang 70.000. Nah, di antaranya tuh. Dan nang lain ada jua pulang, baik nang maambil zikirnya, ya nang zikir 70.000 di antaranya, atau 77.777. Atau ada nang lain dengan jalur basalaman, musafahah. Man safahani, au safa man safahani, au safa man safahani, ila yaumil qiyamah dakhalal jannah. Ada nang jalur basalaman, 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 sembahyang ditinggal, di apa, dijauhi jua, tapi lewat jalur basalaman termasuk itu tadi. Kada bahisab jua. Ada. Nah, jadi kita ini kira-kira ilmu tuh masih belum banyak lagi. Masih belum banyak lagi. Karena kita ini kada banyak bisa nang jalur-jalur-jalur. Mbah. Ada nang jalur belalihatan nang kayak ini. Ada jalurnya. Nah, kalau timbul nang idza nazara nazratan sa'ida sa'adatan la yasqa ba'daha abada, iya. Jadi handak masuk ke jalur situ banyak aja jalan alasan Tuhan supaya urang tuh selamat banyak. Supaya urang tuh masuk surga banyak alasan Tuhan. Supaya Tuhan jangan dipadahakan kada adil. Nah, jadi jar Tuhan, jauh pada bayang-bayangakan, jauh. Siapa nang batakun? Nabi Musa. Nabi Musa. Mereka itu gulungan nang sabiqun, nang terdahulu. Gulungan nang sabiqun itu bahimat handak mambalap kada kawa. Contoh Sayyidina Abu Bakar seorang, nang lain nih handak mambalap lawan amal atau iman Abu Bakar kada kawa. Sebab ini sumber daripada ilmu barinting sampai ke bawah, ini barinting sampai ke belakang. Upahannya ini masing-masing perorangan-perorangan ini dikumpulakan, dibariakan pulang lawan Sayyidina Abu Bakar. Makin banyak nang di belakang ini urang beribadah, makin ganal, makin banyak sidin dapat. Kawalah nang mambalap kada kawa. Nah, makanya am tuh nang kaya apa aja hebatnya anak kada kawa mengatasi orang tua. Tapi guru ai, abah ulun tu bungul, misalnya nih, kasar aja sakali lah. Nah, dagum anaknya disekolahkan sidin jadi guru. Abahnya bungul tadi. Taalim abahnya ini sama dengannya kena di situ. Kada kawa mambalap si anak ini buat abahnya, kada kawa. Kalau pang anak ini bangga, himung, jadi urang alim. Taalim sidin ni tah, sebab nang ini dijulung ka sidin nah. Kada usah 1000 rupiah, sabiji titik paluh sidin gin jadi saksi nah. Makanya jalur manyakulahakan anak ka agama tu kada sia-sia, kada. Jadi pangkat dalam surga kaya itu jua. Kada kawa handak mambalap lawan abahnya tu, kada kawa. Ada sejarahnya ya. Tatap taka bawah. Nah, a'dadtu lahum fiha ma la 'ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara 'ala qalbi basyar. Nah, ya tadi disiapakan gasan mereka itu. Nah, kada pernah dilihat, kada pernah didengar, dan kada pernah terlintas dalam hati. Qat sama sekali, qat itu ya sama sekali itu kita kada dengar. Umumnya kada tawarannya lagi tuh. Nah, jangan harga mati, jangan titik-titik sudah kada berlanjut lagi kisahnya. Pokoknya di situ kada pernah terlintas nang dilihat mata, nang didengar telinga, nang terlintas dalam hati, kada pernah. Pokoknya di situ labih terus. Qala wa yadullu ala hadzal hadits ma ra'a Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Nah, ini ada lagi hadis di sini nang diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Qala anin Nabi alaihi salatu wasallam, daripada Nabi alaihi salatu wasallam, qala berkata Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna akhira man yadkhulul jannata law adhafa Adamu alaihi salam. Akhir urang nang masuk ke dalam surga, seandainya dikumpulakan mulai Nabi Adam alaihissalam, ma'a dzurriyyatihi, serta anak cucunya sampai ke hari kiamat. Nabi Adam lawan anak cucunya sampai ke hari kiamat, termasuk kita di antaranya. Sebelum kiamat terjadi, ada kita di situ. Nah, jadi mulai Nabi Adam sampai ke hari kiamat, seandainya dikumpulakan, nah, lawasi'ahu dzalika makanan wa rizqan. Masih luas lagi dalam surga dan rezekinya masih banyak lagi, makanan, makanan kada kehabisan ya kita. Nah, kasan siapa nih tuh? Kasan urang nang terakhir masuk surga tadi. Nang mana urangnya nang bingung, di mana Tuhan wadah ulun nih? Dalam sini kecumpungan sudah nih. Di situ sudah ada jua bepitak masing-masing. Diberi wadah nang luas kasan untuk urang itu tadi. Seandainya dikumpulakan mulai Nabi Adam sampai ke hari kiamat, manusianya dikumpulakan berataan, dimasukakan ke dalam wadah surga urang nang terakhir masuk surga tadi, masih luas lagi. Makanannya dalam situ kada bakahabisan, seandainya ini bahimat makanan di situ. Masih balabihan, masih. Jamnya aja nah habis deh. Makanya sengaja baca dilajui sedikit tadi. Sekira pas bacaannya tuh nah. Lawasi'ahu dzalika makanan wa rizqan. Pasti labih lagi. Kada bakacukupan, Bapak. Nah, hingga situ aja lah, mudah-mudahan sering kita sampaikan ini sama-sama kita kawa mengamalkan. Mudah-mudahan kita berkumpul di sini Allah Ta'ala mengampuni semua dosa kita, dosa orang tua kita dan dosa jiran tetangga kita berataan. Dan mudah-mudahan kita berkumpul di sini Allah Ta'ala mengumpulkan kita bersama seluruh wali-wali, bersama seluruh nabi-nabi. Wa sallallahu alaihi wasallam ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma awsil wa jibrik wa qara'nahu min anwar bi fadlika wa karamika fi hadzal masjid mubarak. Hadiyatan wasilatan wa rahmatan nazilah wa sadaqatan mutaqabbalah. Wa nuqaddimu dzalika wa nuhdi ila hadrati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sa'iril anbiya'i wal mursalin wa ahli kulli wa sahabati wal qarabati wa tabi'in wa tabi'in minal awliya wal ulama was salihin, khususan li abaina wa ummahatina wa qarabatina wa jiranina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma astur uyubana wa uyuba muallimina wa la tadhhab barakati ulumihim anna wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Oke.